Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ӕххуысӕй сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны иуӕндӕсӕм хатт уыд интеллектуалон конкурс «Зондабитӕ». Ацы аз ӕй сарӕзтой Агънаты Гӕстӕны кадӕн. Конкурсы нысан у фӕсивӕды интеллектуалон рӕзт. Йӕ аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм сфӕлдыстадон ерыстӕ сабитыл хуыздӕрырдӕм фӕзынынц. Хъазты рӕстӕг скъоладзаутӕ алыхуызон фарстатӕн зӕрдӕргъӕвдӕй дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой. Агънаты Гӕстӕны цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй та бацӕттӕ кодтой алыхуызон инсценировкӕтӕ ӕмӕ иртасӕн куыстытӕ. Зондабитӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты республикӕйы хицауады ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ, сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Конкурс арӕзт уыд республикӕйы цӕрджыты патриотон хъомылады проекты фӕлгӕты. Йӕ сӕйраг хӕс у адӕмы мидварн фӕхъӕздыгдӕр ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад фидар кӕнын. Йӕ мидис у хъазтӕн уый мидӕг, цӕмӕй сывӕллон сомбон зона, йӕ алыварс чи и, уыдон уына, чи сты, цӕмӕй цӕрынц, цы цӕстӕй кӕсынц райгуырӕн бӕстӕмӕ. Махӕн нӕ хӕс у уый, ӕмӕ сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй райсом бон мачи фӕкӕла, царды мидӕг куы фӕкӕла, та сыстын зона, стӕй хорз ӕмӕ ӕвзӕр ӕмбара. Ирыстоны фыццаджыдӕр хъуамӕ ирон лӕппу кӕнӕ ирон чызг хъуамӕ зона йӕ мадӕлон ӕвзаг, уымӕн ӕмӕ цӕрӕм Ирыстоны ӕмӕ стӕм ирон чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Ӕз ацы конкурсы архайын фыццаг хатт Агънаты Гӕстӕны тыххӕй. Арӕзт у, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй нырыккон фӕсивӕд зоной, чи у Агънаты Гӕстӕн ӕмӕ йе сфӕлдыстад.